Muḥa tamɛayt, ah? Ḥesset-as-d mliḥ. Ruḥ, ɛawed-as-d. Amacahu f yiwen uqcic d wuccen. Illa yiwen urgaz yesɛa yiwen mmi-s d abesṭuḥ. Umbeɛd yenna-as ad tedduḍ did-i. Imi wwḍen akka yiwen iɣzer, qqim din, yenna-as urgaz-nni qqim tura ad d-aseɣ. Iqqim uqcic-nni dinna, win iruḥ ɣer dihin. Iɛedda, yusa-d yiwen uccen, ziɣen d tin d issen, zuḥben aqcic-nni, wwin-t. Imi d-iqqel baba-s ur t-id-yufi ara, iɣar. Wa Mḥend, wa Mḥend, wa Mḥend, anda i telliḍ? Iɣar, yetterra-as-d awal deg Tigert Ɛmara. Tessnem Tigert Ɛmara? D amɣar, d amɣar, d amɣar azemni, d amɣar azemni. Mla tamɛayt, kečč mla-as dimen tamɛayt tura. Ruḥ. Ad telhu, ad tenmagger s usaru. Eh? Iruḥ akka, yiwet ɣef ṭumubil, ḥesses-d akka lɣuniya, ẓer-it, slan-as-d yiwet lɣuniya, lɛali-tt kan, ruḥen, uzzlen, ma ad yekcem akk dinna, ufan-d baba-s akk dinna, yenna-as baba-s, yallah, sina, azal waqabna, ad kun-ččeɣ. Ɣilas d Anis, ya. Ɣilas d Anis. Baren ɣef ṭumubil n baba-s, baba-s iwet akka, mbeɛd iṭṭef-it akka s tɣarit. Mbeɛd, di lawi yusa-d iqqar-as, iwacu teṭṭfeḍ win ad izɣiya s tɣarit? Ma yewwet ad nsalem dina, qad wa ɣilas d Anis, d acu ken-yuɣen? Iwet-iyi baba. Iwet-iyi baba. Tamɛayt-ik lwad, lwad, asif, asif, a Nassim, yak? Fuk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wala, wala, yeɛfu Rebbi akken ma tellam. Ala, fi laman.